May ni 18, Thawṭanni a nih. BJ Zaute Official YouTube Channel thlirtu le ngaituhai popo in rengin ditsakna chibai ka buk cheu a nih. Le video i mi en pek ta si hin chu a tawp chen mi lo en pek a, a tawp chen mi lo ngaithla pek dingin i lunginsietna a hmasan ka hung ngen a nih. Liem ta kar hmasa ni 14, Ningani khan Mahur Sarona khawsa mek Pi Nembawiin harsatna, accident-na a tuokna chungchang thu ei ngaithlak ding a nih a. Chu chanchin report ei ngaithlak hma chun mi ngainatu, mi ṭhangpui hlaktu, mi support hlaktu ka viewer hai le ka subscriber hai popo chunga ngenna tlawmte ka siem nuom a. Chu ka ngenna chu lunginsiet takin mi sukpuitling pek hram dingin ka ngen sa nghal bawk cheu a nih. Le anni chanchin ei hriet danin tangka sum le pai harsatna khawm an tuok ei ring a, a san chu Pi Nembawi hi nasa taka an hliem a ni leiin tu chen hin Guwahati Hospital-a hai chun enkawlin a um mek a. Chu chu lei chun ei theina zawn senga ka subscriber haiin hma hang la tlang ei tiu a, a mi support-tu tam tak in um a. Chu mi support hai chun ei thil tum le ei thil ngenna, ei hmalakna hi lunginsiet takin mi zawmpui a, hma mi lapui hram hram dingin tuta ṭum chu in lunginsietna a thar a tharin ka la hang ngen nawk a nih. Subscriber mi 30,000 chuong ding ei um ta a, hienghai popo mi subscribe-tu hai popo hi in mi hmangaina, in mi support-na, in mi lunginsietna a nih ti hi kan hmai naw a. Chuleiin subscriber hai le viewer hai popo khan cheng 10 seng ei hang deng khawm khawmin iengzam ei donate thei ding, iengzam ei thaw khawm thei ding ti chu hang ngaituo ngei ei tiu a. Anni khawm damdawi ina Guwahati thlanga hai an um a. Anni an thawkin an harsatna thu hi an min thlun lem chuong naw. Amiruokchu an ngirhmun hai le an hun pal mek le an khawsak dan hai ei hriet leiin a poimaw a ṭul a nih ti ngaituona, suongtuona ei siem leiin cheng 10 an thawk khawmin, cheng 1 an thawk khawmin mani inphal tawk chin hai hang deng khawm ei ta. Tuta thla ni 30 chen hi hi hun hi ei hawng ding a nih a. Lunginsiet takin ngaithlatuhaiin mi hang thlawp nawk inla, mualpho loa ei a unaunu beidawng le thlaphang ngawi ngawia Guwahati thlanga hai, doctor hai bela damna beiseina leia an um mek hi iengtin am ṭhangpui ei ta, iengtin am kut rawl ve ngei ta ti chu mipui ngaithlatuhai ka hang fielna cheu a nih a. Tangka sum harsatna remchang nawna neituhai khawmin lo pe thei nawk ei ni khawmin ṭawngṭaina le Pathien kuoma dam le hrisel taka pangaia in hai a hung inlawi lut a, a nau le tehai le insung hmun khata pangai taka an hung khawsak thei nawkna dingin ei ṭawngṭaina hai khawm ei hriet seng dingin fielna ei hung siem bawk a nih. Chun ṭhangpuina hung pe nuomtuhai ta dingin screen-a hin number ei suklang a, hi GPay number-a hin GPay-a pek thei ning a ta. Chun petuhaiin hi number-a bawk hin a thei hram a ni chun WhatsApp-a receipt thawn ngei ni sienla ti chu duthusam a nih a. Chun petuhai update hi nitin ei hung thaw thei naw a ni khawmin ni hni dan amanih sum le pai ei hmu dan ang peiin le a ṭul dan ang peiin update hi ei hung thaw nawk ding a nih a. WhatsApp group khawm BJ Zaute Official tiin WhatsApp group khawm ei nei a. WhatsApp group tieng panga khawm petuhai hming nitin ei hung tarlang pei ding a nih. Le Guwahati Hospital-a Pi Nembawi umpuituhai an thawkin report ngaithla ngei ta. Hi hi a lo inhnu dep ta ei ti el thei. Ni li ni nga ding a lo liem ta khawmin an harsat tuokna hai le accident an tuok dan hai kimchang takin ngaithlakna nei ei tih. Chun lunginsiet takin mi tlawmngai tak tak midang khawma an lo hmu phak ve theina dingin group dang danga le mimal tin hai khawm mi lo share pek ve dingin in lunginsietna a tharin ei hang ngen mawl mawl a nih. Aw, ni raw se, a hming chu accident tuok nu hi a hming chu Pi Genevieve Zate maw? Ei ko dan a chun, kan ko dan hlak a chun Nembawi kan ti hlak a, Pi Nembawi Zate a nih a. A pasal chu Lalruotsang Zate. A nia, ama hi tarik 14 zing dar 8:30 khan school teacher thawkna nei a nia. Young Pillar School-a khun maw. Ama kha vice principal a nia, chu chu. School thawkna nei a ni, school-a zuk panna. School-a zuk panna khan motor kha a chang suol a. Chu chun ama kha a bo a, motor khan a fen a, iemani chen. Tia ti chun ama kha motor-in lo suk naw sien chu school naupang tam tak lampuia a lawnhai kha motor khan a zuk fen kha chu. Ama lo suk naw sien la chu motor khan a bo ding a nia. Iemani takin vangsiet vangṭhat ti ding ang vangin a um a. Chu chen chu nia ama accident na. Ni le kha tarik 14 ka ti a chu 13 lem a ni aw. A ni chu. Chu ama a hin motor hi, motor ei ti ieng motor chi am a ni a? Motor hi tuta Innova car hai hi ni awm tak a ni. Chu ama hi iengtin am tu hin harsatna ti inla motor-in a chunga zuk chi lel chun ama a ieng am infection thil ieng ieng am harsatna a tlung reng reng? Ama infection kha kha. A ban, a khing tieng ve ve, voi tieng le chang tieng hi. Chang tieng pang chu a bawng tawp ni loin a kiu lai vel kha. Iemani an fuk nawna um a. Chu chun voi tieng pang chu a bawng tawp el a, a nerve khawm kha tawk sa a maw. Chun a nak ru tieng hi chang tieng pang pahni, ana voi tieng pang hmun khat a bawng bawk a. Chun a ruong zang ru maw. A ru tak ni loin hi a nuoi tieng hi hmun khat lai a bawng a nih. Tina doctor an thawk ei thu hriet a. Chun hi a mal bul lai hi. Chuong chu nia, chun a su a awm tieng kha a nak ru bawng lai khan bleeding a lo um met an tia doctor hai khan. Chu chu inthuk harsa tia, amiruokchu zani khan bleeding na khu a chuop a lo um, a lo tawk phak a ni thisen hin an ti lai khan inthuk harsa tia. Chu chu zani khan an kei dawk a. Chu tu hin a ban chang tieng pang kha chu siem a ni ta doctor hai a inthawkin maw. Chu chu ni hni zo vela. A ban voi tieng kha siem a ni nawk ding a ni ti chu nia. Chu chu zing hi a ni hnina ding chu ni ta. Chu taka chun an hril dan tak chun doctor hai chun, hi hi a nerve a tawk lei khan voi tieng pang kha, operation chu thaw ngai ta, amiruokchu recovery na ding, a damna ding kha chu kum khat ṭul a ti an tia. Kum khat a khawm chun, 100% in kan hril thei naw. Kum khat khawm chun a dam naw el thei ni hi, hi chu voi tieng hi chu sukchang thei naw el thei ni ti thu ni doctor hai mi hril pek chu maw. Chu po chun a chuong chun a step a step in doctor hai chun ei thaw pei ding a nih. An tia chang tieng khan thaw hmasa tak a. Chu zo a chun voi tieng a awm ti lo a khan a voi tieng ni ta chu chun a nak ru hai a kawng hai kha. Ei fe pei ding a ni ti chu. Tuhin Guwahati GNRC Hospital a kan. A ni le Pi Nemboi hi, tuhin nau pawm lai a ni am, a nau iengzam a ni ta le ama hi? Nau pawm lai chu ni naw, ama nau pathum a nei ta maw. A nau upa tak chu Jimrif Zate a ni a, ama kha class 12 science kha first division in a pass a. Chu chu admission ding buoi lai taka hieng thil hi a tlung pek a na chunga. Poi nasa a nih. A nau mi tlum tak chu tuhai ang am kum iengzam ang vel am ni tang ta? A nau mi tlum tak hi kum 12, 13 vel a ni ta. A ni chu tuhin, Mahur a nia, hi nga, sida tukna kha. Kha laia khan Mahur a inthawkin khawlai damdawi in am in pan hmasa tak tu khan Guwahati a um in na maw? Mahur Sarona thil tlung a na, Sarona inthawk khan Mahur Hospital kha kan hei pan a maw. Kha tak khan Haflong Civil Hospital an mi refer a. Haflong Civil Hospital a inthawkin, Guwahati kha a ni ni khan, a khan doctor hai mi hril angin Guwahati GNRC kan pan. A ni chu. Chuong a ni le, iengtin am nang khawm, nang a ta ding khawm chun thil hril harsa khawm a lo ni el thei a, amiruokchu. Hieng ang lawm lawma harsatna ti ngei te, ama chunga, a tlunga, motor-in a zuk chil el a ni lei khan damnaw pangngai ang chu a ni nawh ti chu ei hriet thei a. Chu laia chun Guwahati-a chun doctor hai an thawka in chanchin hriet dan le in hmalak dan ding peia sum le pai tieng pang hi te seng hi a na viu naw dim a nih. Kha chu sum le pai tieng kha chu tu chena ding hin chu big problem tak chu ni a maw kan chunga ding chi hin chu. Sung le kuo khawm chu kan indap ve lai. Iemani chen chu step khatna hai kha chu kan lo thawn ta, foot operation an ti hai kha maw. Chu tu hin a ban, chang, voi tieng pang hai kha operation dingin nuoi khat an ti a. A reng chun bill chu a tam a ni zuk hril zo chi khawm chu zuk ni naw la. A ni chu, a ni chu. Sung le kuo indap velin thei tawp chu kan suo phawt tum chu na. A ni chu chanchin hi ei lo hriet danin hmun dang danga social media dang danga khawm ei lo hmu a, WhatsApp-a hai ni le, harsatna ama sum le pai el chau ni lovin ama mihriem taksa hrim hrima khan, a ṭhen i hril dan lem chun i mei ti ding an rik taluo mihriem tuor ding chun a nasa nih ti ang damin maw chanchin dam kha kei khawm ka lo hriet a. A ni ngei, mihriemin khina chun mihriem suok ding bek khawm khan ei zuk thuoi thei ta naw a na. Amiruokchu Pathienin khaw ti ngai nam maw. Pathien ei ṭawngṭaina hai a mi dawn chu kan tel a. Tuta chena kan um dan peia hin chu Pathien a ṭhang a ni kan tel a kan sungkuo chun. A ni le aw. Kha laia motor-in a zuk su dan khan ama hi biek theiin a um am, aw le biek thei loa a um? Aw, biek mumal thei ni naw nghal a nih. Biek mumal thei ni naw a maw. Na kha ti hle a, a ṭawng dawk voi khat chu ka kut pawh ti ma um a, ti chi ni a maw. Chu zoa chun ṭawng a nei ta naw a, hospital-a chun a ṭawng ta naw a. Haflong Hospital-a iemani chen zo an thawk chun voi khat a na e hung ti a. A na ti khan hospital khu chu kan tlung a ni tak a nih, GNRC Hospital maw. A ni le tu chena a ngirhmun ti la, tu ṭawng le ang hai tu hin a nei thei am, thil a nat hai a la hril thei am, fak le dawn hai hi te a zawng thei am? Aw, chu Pathien zarin holim po i sawt thei ni naw a chu maw. Tawi te te a chu biek thei chu ni, ieng am, a la na am lai tieng hi ti vel in dawn. Aw, aw, oi ti vel chu kha la ni e. A ni chu. Hun ṭha tak i mi pek a. Hi hi chanchin ei hriet lei hin a hmuna um ngei hai an thawka thu hriet chieng ei nuom leiin hi chanchin hi ka hung lak a na. Nangni khawmin in buoi lai damdawiin ei nuom a, in buoi lai tak a ni a chu. Hun ṭha i mi pekna chunga lawmthu ka hril ni raw se aw. Aw, ni raw se, ni raw se. Aw le, aw le.